Уяв лапамӗнче спортсменсем те хӑйсем валли вырӑн тупрӗҫ. Хӗрлӗ лапамра шӑчӑпа сикес енӗпе Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Тупӑшӑва сӑнакансем, паллах, Анжелика Сидоровӑна хавхалантарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗнче тата 3 хут Европа чемпионки Чӑваш Республикин тата Мускав чысне хӳтӗлет. Ҫамрӑксем хушшинче Европа чемпионӗсем пулнӑ Ангелина Жук-Красновӑпа Алена Лутковская та ҫӗнтерӗве вӗҫертесшӗн пулмарӗҫ. Апла пулин те хӗрӳ тупӑшура 4 метр та 75 сантиметр сиксе Анжелика Сидорова мала тухрӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Омск облаҫӗнчен килнӗ Ирина Иванова, Ангелина Жук-Краснова бронза медале тивӗҫрӗ. Анжелика Сидорова палӑртнӑ тӑрӑх, Европӑра ӑмӑртусем час-часах халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче иртеҫҫӗ. Куракансем спортсменсене ҫывӑхран курма пултараҫҫӗ. Кун пек чухне вӗсем тата та ытларах хавхалантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейре, уйрӑмах тӑван Шупашкарта та кун пек ӑмӑртусем ирттернишӗн ҫав тери хӗпӗртет вӑл.